ainné, en hoddúa din ibad, din iyanot, Allaye edún manúic azad goré de fura bosóror mazé, héndilla honó dinot, honó raitot azad no goré en hoddúa. Tóile Romzanot edún edún manúic ól azad ó, fottí farat, fottí decót, fottí zagat, edún fura zobinor manúic ól Allah tabaraka wa taalaye azad goré Arafator ek dinot. Héndilla Romzan mactúa azad no de hedún, Arafator mazé ek dinor mazé azad ón. Tóile iín bana háji ól no, bacarot fura zobinor manúic ól asé de beggúnolla, zodi Allah tabaraka wa taalare razi gorí faijjé de óile, ó Allah, tuñí añárar uore razi ó. وإنه ليدنو, Allah tabaraka wa taala banda ólor kinare ó. Zendilla niki Allar azmot loiyaré Allalla laik, héndilla torika loiyaré Allah tabaraka wa taala nazel ó. ثم يباهي بهم الملائكة, firista ólor muúntu Allaye banda ól iínor taarif goré, fokór goré, فيقول, hoó de, ما أراد هؤلاء, ítara añáttu ki saádde? Hadis رواه مسلم. يقول الملا علي القاري رحمه الله, Mulla Kari, Alil Kariye hoó de hondilla, ما أراد هؤلاء, mani kaannama Allaye hoó de, ó firista ól só, fara eri diyaré, zaga eri diyaré, dec eri diyaré, woton eri diyaré, gór eri diyaré, mal doulot eri diyaré, fuain suain eri diyaré, e zaga yíanot kiyólla aiccé de, ki saádde? Eçé ze aiccé, aññí foóñsi faijjé, hítalla rod nái, hítare aññí wafes fírai no diyúm. Allah tabaraka wa taalaye manúic íbare kobul gorí lo biiznillah. Ya Allah, háji óle foreddin, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. E bosór hós goríballa hoddé de bout mon accíl. Hoddúr maincé hózolla sai dekkíl, niyot goijjíl, eradot goijjíl, rogbot goijjíl. Walakin horai no farer. No farir e bosór hózor mazé zaiballa. Ó Allah, beci arzu dilor mazé, lakin halotolla buli foóñsi no farir e bosór. Háji óle لبيك اللهم لبيك holer, acik banda ól, adojja banda ól, Allare muhabbot gore de banda óle dilore sukun, sakinot kengori dibo? Ya subhanallah, hodún manúic ól asé de, fottí bosór hózor mazé, Arafator moidanor mazé házir kiyólla? Ó Allah, aññí aiccí en hoibálla.